izy hitanareo hoe kaka fagnanaovagna compte vorondolo. Attention anareo iranona ka mga sa titanareo mga sa karaha tsy famaly. Compte vorondolo am compte nani ko raha nety nangalary ny téléphone nani secret jiaby miboraka. Za fa tsy vogna nagna live eky za concentré am raha hafa. Est-ce que mazava aminareo? Naturel za eto za mazaka anareo. Za parce que amberinareo baka za tsy mazaka anareo na izo. Za na maquillé na sans maquillage za mazaka caméra za tsy karaha anao. Mila mamigna filtre puisque boka am réseaux sociaux. Facebook henaro jiaby actuellement tsisy filtre. Donc c'est moi. Tsisy filtre, tsisy nino, naturel. Tsisy za toujours mivolagna fosika havety parce que ro io misy complexe baka ro io agny. Za tsisy complexe. Fa misy moment tena magnano coquette misy moment tena koa mety nambela hely mirespire la peau io. Bon, za io na aveto avako aby. Satria za fa mivolagna za fa tsy hagna live. Za misy raha fa occupé koa. Ramadan ty hoavy tena ty tsy andeha hiady hady fo Facebook ty mba concentré koa fitadiava mola concentré koa am raha hafa. Nivolaniko raha zay tam live. Za fa tsy hagna live za. Voilà, nivolaniko za tsisy live eky tafaran'izigny. Fa nakanefa kosa za nipody eto. Pourquoi za nipody eto? Za nipody eto niany parce que olona ampiady zahay jiaby tianareo fa mahay. Source ny problème jiaby tianareo fa mahay havambadiko. Oui. Za tsisy fahavalo am dunia ty. Za tsisy olo halako am dunia ty. Za tsisy olo mideteste za karaha tondro havambadiko abotsy mankatia za. Baka am papier vaza. Agnabaranareo conclusion fo. Papier vaza. Karaha zony babanao ndraiky mamandro. Parce que vadiko zay nagnano mariage aminaka, nitondra zandafy, tsy nanjary problème hafa. J'ai pas encore fait. Non, j'ai pas encore fini. Attends, tiens. J'ai pas encore fini. Oh, ok. Ah non, kofa vita tera apudena mnaka votu zavo i montrerai io afko fa meza kwano. Donc, za zing fa yanaro problème nakati iri havambadiko fu zengi fa iro zengi derrière se cacher derrière un faux profil. Ça veut dire zengi iro tsy mazaka avy mamaly za en face. Fa yanro donc za fa daladala mlolo kuma kadala za riatko. Za tsy mavozoro. Za taloha fu za magnaja za tsy mamaly. Fa full tong manditra fivadina nakandreko vadiko. Navariva maman zay fa tsy tandiko. Zegny amdena vien za se libérer za namaly. Fa za tsara namaly ro taloha. Ke raha ty amzay jour raha nandalo. Irang za to baka mikoragna rola réunion agny foto. Rola réunion agny ambelako saraiky hely. Satria rola réunion ko tsy navina takeza boure. Io tsy navina takeza pour rien. Io nazo ordre boka pario. Zegny baka zo ro baka ombo masiaka. Iro havambadiko aby ty zay ro rang faela ro mitrokoroko za ro magnasasa za partout maro olo témoin Marseille maro olo témoin à Paris maro olo témoin zegny sahajiaby lolo atondro aminaka za manginy jusqu'à za mipete câble i faravavondro tsy ampy maître ho tsisy fagneva ho endra raiky tamin'ny vadigny izy fa nazavaiko tamin'ny vidéo igny nidinisako tomboko ondro izy nalatsako periky ty donc traumatisé la tête nani. Rango fanyo tiz mentra fanyo vanazy ty edintan'olo baka. Zany za ia point faible nani zavako. Areka ande parafo nani. Izy nangala miangala za baraka. Za koa mangala izy baraka. Donc zay tamvadiagna ita Marseille ty za igny ntsikorie. Na za nagnantogno izy zay nila tade explication za am vandataony isanandra. Za nagnantogno izy nanvoeny piché za. Za nanvoeny balade tamvadiagna. Za neloko igny amizay fandriatiko edy tombokondro. Ko fariatiko tombokondro igny nalatsako perikinany koa. Donc, raha tamizira tavela en fonano. Traumatisé, anao tsakaraka za. Ako mivolagna mo faut pas me chercher. Io faravavindro. Io faravavy chez toi ni ro jim raze. Dangereux. Anao mahita izy anao fa vitako olombelogno. Tsisy ataka baro. Donc, rango izy nalatsako periky traumatisé baki mama ty. Traumatisé parce que fait 50 ans izy. Fa 50 ans feky baka izy. Traumatisé la tête n'holo ty. Izy amdray mitady raha fotsikory amza. Parce que mbala tsy satisfait izy am raha nandalo jiaby. Izy amzegny avako aby anareo jiaby matoa vavy mamidy monopause à Paris à la Réunion hon igny. Izy taloha mikomandra aminaka anareo jiaby mahay hitany zegny retour clientèle satria olo mivangara aminaka ataoko retour clientèle am page naka ko azonareo lagneno suivre za pause publicitaire za mivarotro lamban'ny laidy za mivarotro lamban'ny lehilahy magnangy enfant mandeha fo boka izy ty niany za mivarotro raha jiaby lagneno mitady lamban'ny laidy lagneno mitady natsy lamban'ny laidy lamba soirée za magnara jiaby zegny donc hitany zegny varotronaka mandeha za misy riziky
Ratsy karahanao ry, anao tsisy go, lambanao bobofo isan'andro tsy miova stily. Ça fait za zegny cliente jiaby avy aminaka mivangara aminaka. Za tsy managna besoin za mandeha mitady magnaratsy olo ou bien nino mitady client. Non, client fo magnantogno. Karaha zegny. Donc, izy amizay mahita clientenaka jiaby igny, iry mamidy monopause après la réunion hagny dadika witry izy ito. Pio vangara aminaka hitanareo tô baka. Ke ça fait hitany zay raha io, izy amizay nandeha nidrika amindreo agny. Hitany baka client retour client toka agnabo ary. Retour client hitany. Izy amizay nidrika ao nalainy zegny ro ifaka fatafasanany. Alailany clientenaka jiaby ary tsy mijery baka. Tsy misy aloha. Za tsara misary client iro fo magnantogno za. Ke izy avy amizay nandeha agny. Alohany izy andeha à la réunion. Izy nila nagnano groupe. Izy nila namoro olo ala fotony tsisy olo Paris. Olo Paris ao shetouany karaha izy zay fo d'ailleurs mbala tohony ko tagnarana Latifa Queen shetouany Rojima. Io tsy olombelogno olo zegny. Izy karaha raha dadika witry. La mal tsy malinany tsy forany. Problème naka ndraiky avy ambadiko nandeha nidirany. Za miambagna anao. Anao minehaneha mira tinga vilio ko karaha dadika witry de nareo la poubelle. Fa hitako commentaire nataonao taminany tany zegny. Za giaka limonade niany satria matoe vavy zay nagnasaza anao zay ndeke basi gia tsara limonade no fa za mbo havy ko magnapetraka kabarinao. Spécial dossier anao Latifa Queen io za tsy mavozanao fa vlog taminao attention anao ndraiky za. Avonao ka anao ko avy Marseille za mavoza baka. Anao karaha avy Marseille mavoza mama. Vitinao folika io ankifeko. Tanao vitinao folika io. Tanao za ifa vlognao daladala benao ko hava ty préparer sandra. Izy ka izy mijotro aty izy mivolagna amin'ny tompomadegna. Aza invité nareo na jina mavoza manao. Hana mavoza. Hanao izy ka avy Marseille anao mivolagna amin'olo. Aza invité ngé. Tsô za mafanao jiza mivadegna. Mavoza manao mahita za face. Anao karaha magnatsara nina tenaka ambadika anao amizay ila hitako amin'ny face anao mila ilefa. Mba mivolaiza magnambara olo à Marseille fa za ko avy mivadegna za invité nareo na jina. Pourquoi? Tu as peur de moi, mamie? Ah, mamie, tu as peur de moi? Na ima anao signal io tsy m'invité za. Za ko may cinéma anao fa reniko. Anao derrière écran fo grande gueule. Tsisy te. Anao io. Ila Latifa Queen io. Za mbo mitsokotsoky trambonao vita Ramadan. Attention anao. Satria anao commentaire anao migiaka la gia tsara bombo anglais anao tsako boisson anao zana sahenolo. Gia tsara be. Satria lera za vety mipetraka heto. Anao tsy azony tory haliandra za ko mikatrokotro amin'igny parenthèse io. Ambela koin. Ça fait irangonaka io izy nandeha tagny. Irangonaka aza aminareo io nandeha ta Paris ta la réunion nisy vadiagna tagny. Raha lany vadiko nampanambady. Izy amizay nandeha tagny biky irangonaka io à Paris io makorely numéro 1 au purée. Comme da Juju. Ano conversation no ndraiky songonao aminaka. Za mambaranao ko fa nisoranao vrai tsisy nature tsisy maquillage. Tsisy perruque. Aminaka. Balao publier ko zay. Réservation. Za miambagna fo baka za. Zay mbola hoavy to. Aboko abo za mbo un jour. Tête lonaka. Za tsara tsy mety la Juju. Hava mbadinao jiaby. Ro tsy tianao igny. Agnanovako live spécial langue comorienne. Langue tsika. Satria anao tsy mi-accepte baka anao Juju. Amizegny izy international maltsika parce que za magnanteny gasy baka tsy mandeha Comore mal ty. Za magnanteny gasy manjary communauté Madagascar fo mahazo histoire. Za ko nagnano live nateny vaza. Ako natena Juju. Anao foutu dans la merde. Ça nagnanteny gasy parce que dadika witry ici originaire de Comorien. Ici originaire de la Grande Comore. Dadika witry izy baka Madagascar. Donc cible-naka hagny. Fa anao io vadinao Juju. Anao Juju. Le jour za magnano live en langue comorienne. Barakanareo antany. Barakanareo havan belle-sœur anao jiaby. La famille ty anao jiaby marigny live. Za fa magnambara anao tsara. Nyanty mbala ataoko gasy kedriky. Faveur amezako anao io. Mazava aminao zegny. Za tsy bado karaha anao. Mahetena Juju za hitanao io. Attention anao. Lelanaka ty koa nivadiky. Vidéo tsika mandeha transféré jusqu'au Comoragny. Avian'ity tsy malaza pour le moment tsy mandeha agny parce que langue naka mbala langue gasy. Zegny chance nao io. Mazava aminao zegny. Mandigna tsara anao mandeha mitady ady aminaka. Parce que za ko nipete câble anao avy pa. Nefa anao Juju jiaby fa amin'ny téléphone amizay. Hay voilà. Harry mwanam sheola. T'es foutu. Quoi dossier anao fosha ko to petena Juju amizay. Satria anao manambada Juju. Donc anao izy nandeha ta la réunion avako aby. Izy nandeha ta la réunion io. Izy namory siècle. Namory olo zegny fa havalo andeha attaquer za. Hitanareo tamizay nagnano publicité. Za na affiché sarinany nagnasa izy koa azy nareo za tsara na affiché sarinany to.
azonareo honogny zegny io dala aby mala regny an fo afficheko sary fa izy mbala tsy nafficheko za naffiché sarinao pourquoi navy aminakafa anao igny nagnefa dadika witsy nandeha agnasaza za boka ilagna jiaby igny za mahay ndraiky fa dadika witsy nidrika amina jiadinany igny ndraiky fa haiko ninehaneha izy nidrika amy raha tsy momba izy angala point haiko zegny fa nitony raha ziny volagno taminareo teto fa za tsy nahay derrière zegny misy baba sisa hely tô dadika witsy igny nahazo vola taminany tamy ramonaka pario zegny avako aby namezany vola imatoivavy igny havy nagnasaza nangingigna affaire igny donc za dadika witsy donc somary fanovango virage raha igny détourné aminany namezany vola koa ndraiky navy niattaqué zany deuxième fois izy hitanareo regny payé izy hitanareo regny namezany vola mosary mari ndraiky anao dadika witsy anao ndanigny iky nangala vola hoaninao ihany lana mare andeha nandrobatanao fihavanana mampalahelo anao io ke nandeha namezany vola izy andeha attaqué za satria nagnino nareo jiaby maefa dadika witry olony réseaux sociaux izy mahay volagna on va pas se mentir izy mahay volagna karaha za koa baka samy mahay volagna baka voilà zany kanany olony réseaux sociaux terrainany zay Facebook ty tia mivolagna Facebook koa donc c'était facile zegny aminany imanipuler agny avy attaqué za kare viral zegny sahajiaby igny malaza io baka etetam-pony ena bavy mivadiko apari hoyo satria io tsy mahay teny gasy karaha za zo io tsy mahay mivolagna teny gasy nany montraka bizara zegny mety mahay manôratra izy fa io tsy mahay mivolagna izy amizay nandeha nagniriky matoevavy ty havy andeha hagnasaza satria matoevavy ty maro olo misuivra izy maro koa olo misuivra zanany donc ro koa magnasaza alaza zegny le raha azahoandreo ravoravo zegny izy ambadiky izy ary zegny maregny za koa voasasa malaza anao pangala vidéo mandeha amin'ny YouTube agny aleva koa raiky ty spécial posté aleva koa mazava aleva koa karaha eto no hainy koa iragno ko ty no pangala vidéo mandeha amin'ny YouTube ty sorata koa nany ty koa tova hainy tiako mandeha hainy koa ty satria isanandro mo izy ty n'olo hafa fo tsisy nany fa izy derrière mal jiaby ty izy mila miagna faveur mila miagna hajanany koa izy ty zegny olo mampiady olo jiaby ty andesigny mandeha amin'ny YouTube agny c'est normal hein c'est pas normal ke io tsy hainy izy mila hita koa baka zay baka raha tadiaviny donc andesa koa nany koa Cheko azovagna ran'olo YouTube pangala YouTube pangalangala vidéon'olo bon izy amizay nagniriky matoevavy igny za managna besoin ny raha igny regna donc izy avy amizegny nagnirika matoevavy igny nandeha attaqué za navy matoevavy igny vogno ndraiky ni zaka ndragnahary nagnano ny vitany mamidy monopole tatsika igny navy izy agna pok natao tsy tantiny zegny bala nampodiko aminany izy nagnano retour izy zegny anao tsy mahay raha vita tegna fotry izy fa izy baka izy tary tanao raha jiaby volay momba zany tsisy nampavexé za raha raiky fo namparabe za izy nagnasa mamako ro nagnasa mamako ro nagnasa vadiko satria ro laroy zay tsy mikotrogna ro fa sa nataondreo momba za tsy jiriako feky satria vandy baka raha volaindreo jiaby baka vandy raha raiky fo raha marigny niaccepteko affaire-ny vola momba ichetoano ndraiky anadahiny nivolagno taminareo raha zay igny fo j'accepte satria igny marigny existe le raha fa ankoatran'zegny raha nivolagnin'reo jiaby igny poubelle donc ça m'a pas fait mal satria raha vandy izy io baka raha mampararanao koa raha marigny na ino ma za tsy narary amy raha nivolagninareo jiaby igny raha niinventenareo momba zany za narara mamako ampodiko tsara saharazagna jiaby nitsaintsainginareo momba mamako igny namparary za satria tsy nikotrogna anareo vadiko tsy nikotrogna anareo raha roe zegny fo raha nampaviany za navy nagnasanareo igny koa fa izy koa raha momba volagninareo momba za tsisy nijiriako na hely fa mahagaga ndraiky lera za navy nagnaboatra ninareo koa nagnaboraka secretnareo anareo nira nazony tromba anareo nira dala nitomagny nirehetra mena sariny matoevavy sorany masony matoevavy ty tsy nazony tora liandra perturbé tormaso tsy nikosoalitra tsy nagnitsy handeha ady za fo la zany ka voateraka anao donc raha nivolaniko igny niimpacté izy raha nivolaniko igny marigny loatra c'est comme ça que izy karaha marigny volagindreo zay que la vérité qui blesse la vérité no raha jiaby nivolaniko igny namparary fondreo parce que izy igny marigny azava aminareo jusqu'à izy koa tsy raha marigny ireo tsy mbony jery avô agnana ty za miambigny itimanao zay miambigny tsy ovadika aminao fo par contre za directeur Ramadan za mbo miannonce za ndraiky tiako za magnano le hitima mivady raha nivolagninareo igny za ni accepté araiky fo resaka vola le reste à la poubelle tsisy raha marigny na raiky donc hitima zegny etatsika samy fampagnano hitima mazava ko marigny volagnanareo igny matrika aminaka izy
Ko vendre aminareo io matraka aminareo agny izy. Mazava aminareo izy ka io. Ok, igny parenthèse. Jo amizegny. Telefony ma tsy mety amezanao ah? Dengadry telefon'olo boka za ila mpizanareo raha. Safike amizegny olo ty nandeha nagnirika izao vi kofa matoe vavy igny fa nagnanandatrika armonany malilo izy fa tsy anoy malo aminaka hoy izy. Fonaka ndraiky tsendriky raha be loatra fa bon. Mbela koa izy mandeha congé. Izy zegny volagna fa tsy agnano. Satria izy fa resy. Fa nahazo izy doze namezako izy igny. Ndraiky zanakanany boka fa doze. Mbola matantraka mbola vognony attaque amala attaque-ndreo fa doze zegny ro. Ok. Ke heny hitany rangonakany amizay zegny. Tsendriky na haza lahy. Zay mety misy raha mila abokako anareo telefone ko tsendriky ambesa zany dengala izy avo. Safike amizay zegny irangonakany zegny nagnirika ro io agny. Izy nagnirika ro andeha attaquer zany hitany ro fa nidéposer arme ro fa tsy agnano aminaka ro igny. Tsisy namagna amizay boka izy fa tsisy olo eky raha nandeha attaquer za. Est-ce que mazava aminareo? Fa tsisy arme attaquer za parce que le olo amberana andeha andresy za igny resy. Tsy tafamaly za eky. Iro olo aby fa tsy naheva. Déjà secret-ndreo fa niboraka ro fa tsy navita andeha lolo raha hafa koa. Tsisy namagna amizay boka izy andeha attaque bala tiagnany boka jirany ty ao Paris io. Fa tsy hay nagnirika zovy izy andeha attaquer za. Tsy hay nagnirika zovy. I kanile tsisy fagneva ty pilipiliny du poivre ty. Tsy hay karakory andeha attaquer za tsisy olo irahany. Donc fanigny izy tsy hay raha ataona zovy andeha raha andeha agnasana jira. Parce que problème nany izy volanko aminareo izy mila montrer am Facebook fa izy sainte nitouche, izy gentil, izy tsisy raha ataony, izy tranquille, zay ty fo mitadiady aminany izy montrer karaha io fa sa igny faux profil igny derrière tsy hitanareo raha ataony. Izy hitanareo hoe kaka fagnanaovana compte volondolo. Attention anareo irangonakay magnasara tsy hitanareo magnasara karaha tsy famaly. Compte volondolo am compte nany igny koa raha nety nangalary telefone nany secret jiaby miboraka. Compte volondolo ndesiny mandeha magnasaha olo za magnambara anareo zay memanareo choqué. I tsy mampiasa compte nany karaha ataon'olo jiaby mpagnasasaha olo mandeha mampiasa compte volondolo parce que i tsy sase de couille. Anao koa lehilahy nataoko tsisy couille fa anao magnangy. Andeha attaquer za tsisy. Donc i tsy masaka amaly za izy obligé nandeha nangala compte volondolo. Kera mandala za andeha za telefone fa za misy raha tadiaviko. Za koa manana besoin telefone igny. Za ka junior keky tsy maty maregnina ty. Hay. Nandeha ino olo aminay ato? Mesanareo saraiky? Hada. Olo aminay ato boka. Za ka junior keky izy.